Ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno ma romnai, ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno ma romnai, ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Hai khe choba choli. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno arrest ma khlainai, ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba cholinai, cholinai. Cholikha, cholinai, cholikha. Tini obo rally khlaijagwi tong. Chini Biswajit Debbarma je fireman, Panisagar o Nagarik Suraksha Mancha bai Mizo Convention rokni agitation o je bwtharjaknai Sri Biswajit Debbarma fireman, bini bono justice manrwna bagwi chwng tini Sipai kami o, chwng tini o high secondary school o chwng tabuk o lama o himbotok khainai Biswajit Debbarma ni justice manrwna bagwi. Sabo organize khlai tongo? Om Tipra Motha bai organize khaijago tini ni choba. INPT bo da tong? INPT kwrwi tini choba o. Bru Reang settlement abono tile tamo demand tong nokni Kanchanpur o je khlaijak? Omo to naidi. Central government bai state government omono solution tikhlai rwkha. Omoni twi je Nagarik Suraksha Mancha rok je problem tikhlaimani, omo kunu problem kwrwi. Agino government decision najak je chini Bru je Mizoram ni borok to agi Dumbur Lake omo wngphuru borok ayang o Mizoram jora soika, hwnkhe pore borok chini Tiprasa no, borok no chini Tipra, hwnkhe o Nagarik Suraksha Mancha rok je bongno refugee hwnmani omo chwng totally mani maya omono. Hwnkhe je atta district, o district ni under o je bongni 35,000 ni above je borok phainai, jotono no pisari rwnai. Omono twi no borok problem wngjago, kintu chwng naio Kanchanpur o already decision najak 500 family tonnai, ompore Tripura ni koyekta district o bo tonnai. Tabuk obo hai khe bwtharjakmani to tabuk waisa ya Tiprasa rok. Agi bo teibo bwtharjak kha. Hwnkhe salsa salnwi protest rally khaimani yagulo haino hai norok bo da pogwi thangnai ba? Ihi, chwng pogya. Chwng omoni twi kothor wngnai, ompore chini sara Tripura chwng choba khai tongo. Chwng choba bai simi bwthakya. Chwng sara Tripura choba khai judi o koyek din ni bisingo judi wngya khe chwng kaisa kotor agitation Agartala o khainai, tei strong movement, teibo kotor movement khainai chwng. Tipra Motha simi ya tei alada organization, alada political parties rok bobo hai khe protest rally khlaina nango hinwi norok bo tei uansuk, bobo hai kok kwcharmung tongnai? Je naisik tongma to, nugwi tongma to, joto Motha no khai tongo. Choba khai tongo, belai hambai ma rwo, chini borok omoni through twibo unity wngwi tongo tabuk, je bo aro saman thansa, o thansa lamano phai tongo, hadi, wngdi kheno chwng joto ekloge sara Tripura ni je bodol tongmani thansa khe omoni choba khailaiano ekloge. I swkang chwng nukha, Sabroom o bo joto je chini 19 tribe tei koyekta Motha, o jaga joto dol khe khaikha, hai kheno chwngbo muchungo Agartala bo kaisa kotor khe choba khaijak tongo. IPFT ni bwkhak twi bwskang 3 tarigo all the division joto SDM ni thani deputation yapharjaknai obo bini Biswajit ni bagwi justice sanai. Aro khe norok obo bongni a khorango khe norok khorang thansa dangna muchung? Omo to chini decision nani de bubagra. Bubagra to sob somoi thansa naio. Obviously chwng to muchungya to muchungo. Chwngno borok bo kisa sakai chao ta. Chwng bong logi rwnai. Tini norokni o rally o khe tangwi alada Motha rok kwrwi kha? Jehetu o Sipai kami o jagani borok rok tini Tipra Mothani je chini borok rok tongmani borok suddenly sara Tripura je choba wng tongmani borok nugwi borok bo tini khaina mungjak kha, hwnkhe jehetu o jaga chini Tipra Motha strong wngjak, hwnkhe borok decision nakaro khaina hinwi suddenly omoino alka Mothano khobor rimaliya. Tobe ek duita chini je leader rokno chwng khobor rwkha, borok sao, "Ai norokno khai pegedi," hinwi omo chwng khai tongo tini Tipra Mothani. Maharaj no tei obo hai khe rally rok khailainani bwskango planning rok tong? Chwng kaisa kotor rally khaijaknai, o je o koyek din ni bisingo judi justice kun phano judi borok oko wngya khe chwng kaisa kotor choba khaijaknai. Bo jaga o khlaijaknai? Omo hoito bo Khumulwng phano wngmano, Agartala phano wngmano. rinai. Biswajit no bwtharnai rokno justice. Ma rinai, ma rinai, ma rinai. Wngya khe choba cholinai, cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Langma tongsak himwi nainai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholikha. Cholikha, cholinai. Cholikha, cholinai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Mukhyamantri bai Mizo Convention Panisagar onnai opradi Biswajit Debbarmano bwtharmani aboni justice naio. Naio, naio. Biswajit Debbarmano onnai opradi Chwrai phansini bwkhani jala, kwpal titisa tongna phanliya, thangnani lama maya. Twma swraimung nangwi batini, chwrai phansini.